Nej kuj xa nej tej neeb kho quas ntxa lauj, nej kuj xa nej tej nyuj dab lauj, nej kuj xa nej tej uas yog no ua neeb nqis hiav lauj, tej no ces nej kuj xa tuaj rau kuv thiab. Ces kuv yog ib tug neeg pab nej lawm ces kuv zoo siab pab nej txhua yam. Yam qhov txaus uas no pab dawb no los kuv kuj hais rau nej tias kuv pab dawb xwb. Yam qhov txaus yuav peb dua nyiaj los kuv tau hais nej tias kuv yuav peb dua nyiaj. Ces nej tus muab li cas tuaj rau kuv los kuj muaj, nej tus pab li cas rau kuv los kuj muaj lawm thiab kuv kuj zoo siab ua nej sawv daws tsaug. Uas nej yeej pom hais tias txoj kev no yog ib txoj kev loj loj tab sis kuv muab los ua me me no ces nej kuj pab tau li cas los nej kuj zoo siab pab qhov ntawd tuaj, kuv kuj yeej zoo siab ua nej tsaug uas kuv txais tau los kuv yeej ua nej tsaug. Kuv yeej zoo siab uas yuav pab nej, kuv tsis muaj ib nplooj siab uas yuav zais hais tias yam no kuv txhob ua es cia kav liam no, kuv tsis muaj li ntawd. Yog kuv pom lawm ces kuv pom li cas lawm, kuv saib pom li cas lawm ces kuv yuav ua raws li qhov kuv paub thiab kuv pom. Yog qhov no yog qhov kuv yuav los pab rau peb tsoom Hmoob sawv daws, kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem los, kuv ib txwm puag thaum kuv muaj 3 xyoos los xwb kuv yeej tsis muaj niam los lawm. Ces kuv nrog kuv txiv nyob los kuv txiv hais tias kuv tsis yog kuv txiv yug thiab no ces kuv yeej yog lam ua neej los laus li no xwb. Ces qhov no muab tham ib qho li no na, muab tham rau nej sawv daws, nej tub tub ntsuag txom txom nyem, ces kuv txom txom nyem ces yeej tsis muaj nyiaj mus ntiav luag tej. Ces luag tej uas no txawj txawj luag tej ua ub no loj loj ces yog ntawd ces kuv tsis muaj nyiaj ces kuv txom txom nyem ces kuv thiaj li phoom kuv los li no, kuv phoom uas qhov kuv txawj no mas yog kuv phoom kuv tus kheej, tub ntsuag kuv phoom kuv los xwb os. Ces kuv txawj, thaum kuv txawj no ces kuv zoo siab hais tias yog kuv txawj lawm kuv tsis muab qhia rau nej lawm no ces nyob nyob thaum twg kuv tsis muaj kuv, kuv laus kuv npem suav ces peb Hmoob yuav tag, ces lawv yuav tsis paub. Ces qhov no kuv zoo siab kuv muab tham qhia rau hauv no rau nej sawv daws, nej sawv daws tuaj nrog kuv kawm, nrog kuv kawm es na uas yog no nej sawv daws nrog kuv kawm ces nej nrog kuv saib ces lwm hnub kuv tej me nyuam ho zoo siab, tej me nyuam ho tsis paub tab ho tuaj thov txog nej, vam txog nej los nej tias cov no yog qhov kuv paub no yog kuv paub los ntawm koj txiv thiab no ces qhov no kuv twb zoo siab. Tsis tas li ntawd qhov ib, qhov ntawd qhov ob tuaj no kuv pab nej no kuv tsis tau xav hais tias tej zaum tej tus mas kuv pab tag lawm mas tej zaum nej kuj yuav nco kuv txoj ntsig tias yog no mas kuj yog pab peb kawg, peb kuj dim ib qho thiab no mas tej tus kuj nco no thiab tej tus los kuj tsis nco, tej tus ces pab tag ces tag lawm xwb xwb. Tiam sis kuv zoo siab tias peb yog tswv ntuj neeg ces tej zaum kuv pab tag ntawd tswv ntuj yuav zoo siab yuav pab kuv tias tswv ntuj yuav sau ib qho ntawv tseg rau saum ntuj hais tias yawg Xyooj Muas no twb pab neeg lawm thiab no ces qhov ntawd kuv zoo siab xwb. Mas qhov kev zoo siab uas kuv ua nej sawv daws tsaug hmo no mas kuv hais rau tseg li no xwb. Ces txuas ntxiv no kuv yuav muab ua ib tug cawv no haus pub rau peb sawv daws haus tseg nej sawv daws na. Kuv haus tus cawv no ua ntej lawm. Lub cawv no yog kuv lub cawv uas muaj nuj nqis kawg. Mas peb tsoom laus sawv daws txhua txhua tus na, sawv daws laus peb cov txiv neej li peb no laus lawm, ces koj lub dag lub zog yeej ntaug lawm, yeej tsis muaj zog lawm na. Ces yuav kom koj rov qab muaj zog li qub tuaj no ces yeej tsawg lawm. Tab sis mas zoo li no, peb muaj ib txhia Hmoob mas lawv nyiam mus xawb cawv tsau tshuaj coj los tsau tshuaj, ces thiaj tau tshuaj haus yog thiaj muaj zog. Tab sis kuv muab soj ntsuam kuv mus tshawb hauv internet no ces Yib Puj lawv hwj no na, hwj no Yib Puj lawv hwj lawv siv tau ntau pua xyoo lawm no lawv Yib Puj no hais li ntawd. Yib Puj no hwj no xwb, hwj no xwb ces muaj zog ib yam li koj cov uas no cawv rau tshuaj lawm. Mas cawv rau tshuaj no mas tej zaum koj tseem mus lob sij hawm siv sij hawm ntau mus lob thiaj tau. Ces hwj no koj cia li mus yuav Yib Puj lawv ua, xyov lawv muab tus qau dab tsi ua tab sis twb ua tau zoo zoo na. Koj haus tsis iab tsis ntsim tsis daw tsis ua cas, nws qab zib kuag muaj ib nyuag tso hov ntxog li yog cawv nrog xwb, poj niam me nyuam haus tau tag nrho. Me nyuam yaus haus tau tag nrho. Tab sis hwj no haus tau ces nws yuav pab yus me ntsis thiab. Vim rau qhov nws pab yus me ntsis no mas nws koj haus tag koj rau koj nqus haus ib hnub ib khob ib hnub ib khob li no na, lossis ib hmos ib khob no no ces yus kuj muaj kev cia siab thiab. Tsis tas tias los poj niam kuj zoo siab. Muab tham li no yom. Ces peb cov laus li koj thiab kuv lawm, peb sawv daws laus lawm, ces hwj cawv no yog hwj cawv uas haus zoo li ntawd na. Ces nej mus nrhiav los haus nyob ntawm tab laj Vuav Mom, Khem Moj, Thav Nkem, qhov txhia qhov chaw muaj tas huv. Ces hwj cawv zoo li no, nej mus yuav los haus, ces nws yuav pab yus qhab ntsis ntsis. Tab sis qhov pab no mas ib pliag tom qab kuv mam li muab tham kom uas clear hais tias yuav pab li cas. Ho peb laus lawm mas, peb laus lawm ces yuav tau noj tshuaj pab thiab hwj tshuaj no na. Hwj tshuaj no yog lawv hu tias vitamin B complex no yom. Ces hwj no koj mus yuav coj los noj thiab. Kuv mas kuv yeej noj nraim hwj tshuaj no ib hnub ib ntsis, hwj no ib hnub ib ntsis, hwj cawv no ib hnub ib khob. Hwj cawv no yog vitamin, hwj tshuaj no yog vitamin complex, B complex. Ces tag qhov ob hwj no mas kuv tham li no nej, koj tham koj noj hwj no ces yeej tso zis daj rhuv no kub lug li uas koj mus hnov tshuaj ces lawv tso B complex rau cov tshuaj es tso dej rau thiab no yom, yam ntawd. Ces qhov ntawd tag no ces kuv los mus tham txog qhov hwj no. Hwj no mas nej saib zoo, hwj no tej zaum nej yuav tsis tshua pom rau qhov tias nej yog xov tooj muab tig no ces zoo nkaus li ntawd rau quav qab qees, mas saib zoo, mas saib zoo kawg kawg. Hwj no mas zoo no na, hwj no mas zoo no. Peb ua txiv neej yawg nyob no mas zoo nkaus li tej niag riam uas koj muab tshum tshum av ces ntev lawm ces laus, yus yav yus laus no yom, ces nws zoo nkaus nws nqws yom, nws tshum tshum ces nws txeej nqws txeej nkaum thiab yom. Cov laus mas lawv hais li ntawd. Dab neeg lawv piav, niam Tsuab Teev lawv piav dab neeg hais li ntawd tias, ub, cas thaum hluas zoo nkaus li koj twb yog txiv neej yawg thiab, cas laus no cas koj tsis yog txiv neej yawg lawm no ces kuj muaj tej tus sib nrauj los kuj muaj thiab li ntawd. Tab sis koj noj hwj tshuaj no na, koj yuav hwj tshuaj coj los noj, ib hnub ib ntsis thiab, noj tag ces koj rov zoo li thaum hluas hluas thiab, rov tawm tuaj thiab, tsis nkaum lawm thiab na, rov tawm tuaj thiab. Ces hwj tshuaj no mas noj kuj yeej pab yus ntau yam thiab. Nws tsis ua teeb meem rau yus, cov tshuaj kuv cov no mas tsis ua teeb meem na. Koj noj yog hais tias nws haum koj no ces nws haum xwb, ho yog tsis haum koj no ces nws ua quav zis dhau mus tas xwb ces nws tsis lom koj tej plab hnyuv siab ntsws plawv raum ib qho dab tsi li, nws tsis ua ntawd. Nws noj, koj noj tag ces yog haum koj ces cia li haum xwb, tsis haum ces tsum tag no xwb. Ces qhov kawg, qhov tom qab no kuv los muab piav qhov no. Peb cov txiv neej yawg Hmoob tsis yog txhua txhua tus yuav zoo na, kuv qhia nej os. Tsis yog txhua txhua tus es yuav noj zoo, muaj ib txhia kuv noj haum tab sis nej noj tsis haum, tsis haum ib txhia mas zoo no. Yog hais tias koj yuav kom noj haum no ces koj yuav tau uas mus ua tib zoo txheeb koj tej ntsuj plig txhua txhua yam, tej dab qhuas, tej ncej dab ncej qhua, tej poj koob yawm koob, tej ntsuj plig txhua yam tag lawv nyob txij nyob txhua. Koj tsis muaj mob muaj nkeeg, xws li cov txiv neeb txiv yaig lawv tias koj tsis muaj dab tsi plig ploj qhov twg no ces koj haus cov no thiaj pab koj na, kuv qhia nej meej meej os. Ho yog hais tias nej tsis txheeb nej cov ntsuj plig, nej lam mus haus cov tshuaj no tej zaum tsis pab nej. Kuv yeej hais meej meej rau nej na, tsis pab os. Vim rau qhov tias koj ib tug ntsuj plig qaug mus rau qab roob qab hav lawm ces koj noj mov nws twb tsis muaj mus ua roj ua ntshav lawm, ho koj noj mov mus ua quav ua zis lawm xwb ces nws tsis pab koj. Ces koj noj tshuaj los yuav tsis pab koj thiab, koj noj tshuaj los nws yuav mus ua quav ua zis tib yam pais xwb, nws tsis ua. Qhov no ib qho tseem ceeb uas tham rau nej mloog, nej thaum nej hnov kuv lawm nej hais tias, yawg Xyooj Muas no dag xwb, cov tshuaj no noj los tsis ua, tab sis mas yeej yog kuv yeej dag rau qhov tias yog koj twb tsis txheeb koj tej ntsuj plig zoo puas nyob txhij nyob txhua ne ces koj lam pom kuv qhia no koj lam cia li noj xwb ces tej zaum tsis pab koj thiab, kuv yog meej meej na. Yog hais tias koj li ntsuj plig nyob txhij nyob txhua, koj tsis muaj mob muaj nkeeg, kev ceeb kev ntshai koj tsis muaj, ces tej no ces koj noj tag ces yeej haum koj xwb, koj noj ces yeej haum koj, yeej pab koj xwb. Tab sis koj muaj kev ceeb kev ntshai nyob rau koj lub cev lawm, koj muaj ntsuj plig, koj tej ntsuj plig qaug ploj qhov twg lawm tsis los tsev, es koj tsis txawj mus txheeb los tsev no ces qhov ntawd koj noj tshuaj tsis pab koj. Qhov no mas ib qho tseem ceeb muab tau koj yog tias koj ntsuj plig tseem nyob hauv tsev lossis koj muaj ib qho teeb meem nyob nrog koj lub cev, koj sab ntsuj plig ceev tawv lawm. Kuv tus no twb sim los lawm na, muab tes koj noj Tylenol lej peb tsis qaug na. Mas peb ua neej nyob mas koj txhob mloog doctor tham heev heev thiab, vim rau qhov tias doctor no mas lawv paub ib puag tab sis ib puag lawv tsis paub. Yog thaum lawv muab tshuaj rau koj noj txog li ob zaug peb zaug tsis haum tshuaj lawm ces tsis yog tshuaj lawm, tsis yog mob nkeeg uas tshuaj yuav pab tau lawm na, yog sab ntsuj plig yuav pab tau lawm xwb. Ces koj yuav tau txheeb sab ntsuj plig thiab, kuv tsis tau kom nej yuav mus txheeb npaum li cas tab sis mas nej yuav tau txheeb li ntawd xwb. Nyias tau paub nyias hais tias, yog kuv zoo li no no ces tej zaum kuv zoo li no lawm. Lawv cov txiv, lawv cov uas neeg paub tab uas thaum lawv hais tias kuv saib koj tus tes soj no mas lawv cev tes tuav koj tus tes na. Mas qhov ntawd yog qhov tseem ceeb uas lawv twm koj lub cev zoo zoo. Yog koj txhais tes, yog koj txhais tes koj tuav nkaus koj txhais tes, ho yog koj txhais tes txias no ces koj ceeb lawm no, kuv qhia nej meej meej os, koj ceeb lawm. Ho yog hais tias koj poob plig lawm no ces peb tsis paub, poob plig los koj noj mov tsis qab los xwb ces qhov no yog qhov peb qhia tias peb tsis paub lawm. Ho yog tias qhov uas lawv tuav koj txhais tes kiag, lawv nyeem koj txhais tes yog sov so no ces koj tsis ceeb. Tab sis lawv nyeem koj txhais tes yog koj txhais tes txias, txias tu zaj taws lossis txias no ces tsis sov no ces yog koj ceeb lawm. Yog tsis yog poj niam txiv neej ces nej mus nrhiav neeg pab khaws ceeb rau ces nej nyob tau, ces nej noj tshuaj yuav ntxim nej. Ok, ces kuv muab tham li no xwb es peb sawv daws sib ntsib dua lwm zaus. Yog hais tias muaj dab tsi no los kuv tseem yuav tham. Nej sawv daws taug qab no mas tom ntej no mas dhau qhov no mus tej zaum kuv yuav tham kas moos txog li uas peb cov kas moos teb chaws lawm. Mas kuv yuav tham tej qhov no rau peb mloog hais tias peb ua neej nyob thaum peb txiv hlob Pov lawv nrog peb lawv ua nom nyob ne peb sawv daws ua tau li cas, qhov peb sawv daws ua cob fab ne peb sawv daws zoo li cas, peb sawv daws cob fab ne peb ho ua neeg siab zoo ne peb ho tau dab tsi, thaum peb ua nrog txiv Dav Phoom lawv nyob txiv Dav Phoom lawv siab zoo ne peb ho tau dab tsi, qhov txiaj ntsig peb tau ntawd yog peb tau dab tsi, qhov tom qab peb ua cob fab no peb sawv daws ua siab zoo no peb ho tau txiaj ntsig peb tau dab tsi no, qhov no kuv yuav los muab tham peb mloog. Qhov no yog kas moos lawm, tab sis mas nws tsis cuam tshuam rau lawv saum kas moos teb chaws, cuam tshuam qhov tias peb Hmoob kom peb ceev faj tias peb ua siab zoo no peb tau dab tsi. Lawv cov neeg muaj teb muaj chaw no tsis yog lawv neeg siab zoo, cov neeg muaj teb muaj chaw tib cov neeg siab phem los ua luag ntxub yus, luag rhuav yus dhau lawm ces luag tu av rau yus nyob es yus nyob yus xwb. Ho yog koj ua neeg siab zoo ces txhob cia siab koj yuav tau av nyob na. Qhia nej peb paub li no, ok. Ok, sib ntsib li no na es lwm zaus kuv mam tseem tham txog qhov no tom ntej no ntxiv hais tias peb ua neeg siab zoo ne ho yuav tau li cas, ua neeg siab dub ne ho yuav tau li cas. Ok, sib ntsib dua na.